lonydd i'r bachan fan hyn wrtho'i hun. Mae digon o amser cyn tyfu yn ddyn. Rwyf innau'n rhagweld y boenau a'r bri. Hwn yw fy mhlentyn i. Hwn yw fy mhlentyn i. Ar y bryn ger y dre, heb sêr yn y ne, roedd bugeiliaid tlawd ar y rhos, uwch ei ben yn y nen, daeth gwŷr seren wen i oleuo'r nos. Mawr oedd ei hofnau rhyfedd le, Mawr oedd ei dychryn hwy. Gwyl oedd y troediant at ei gryd, gwelsant wyrdd y ne. Ar ei hynt o bellderoedd, 'run hyn oedd a ddaeth i addoli'r tlws yn y gwair, rhoddion coeth trigwr doeth o frament o'i boddi yn nwy Mair. Mawr oedd ei ofn a'i rhyfedd le, mawr oedd ei dychryn hwy. Gwyl oedd y troediant at ei gryd, gwelsant wyrdd y ne. Ar ei hynt o bellderoedd, 'run hyn oedd a ddaeth i addoli'r tlws yn y gwair, rhoddion coeth trigwr doeth, o frament o'i boddi a nwylyn Mair. Ffydd. Dim ond wsos sy'n at Nadolig. Tynnais y cwrlid yn dynn dros gorff bach main Dafydd a diffodd y golau mawr. Ro'n i wedi plethu goleuadau Nadolig o gwmpas y silff lyfrau yn ei stafell, a disgleiriai rheini'n lliwiau fferin sgwydrog. Mae'n siŵr fod Siôn Corn wrthi'n pacio'r sachau rwan, sdi. Mam? gofynnodd Dafydd, a'i lygaid yntau mor loyw â'r goleuadau bychain. Mae 'na ffasiwn beth â Siôn Corn, does? Cymerais anadl ddofn a gwasgu ngwinedd i mewn i nghledra. Be sy'n neud i ti ofyn hynny, ngwash i? Elgan ddudodd yr ysgol bod o'n wirion coelio mewn rhywun pan does 'na neb rioed 'di weld o. Trodd ei lygaid ata i, a gwelais nad gofyn oedd o, ond erfyn. Doedd o ddim am i mi ddiffodd hyd y Nadolig iddo. Wel! Dwi'n coelio mewn llawer o bethau dwi roed i weld, Daf. Lledodd ei lygaid fel golen cynna. Fel be? Wel, fues i roed yn Fiji, ond dwi'n coelio bod 'na ffasiwn le'n bod. Nodiodd Dafydd yn ara, yn ceisio cymharu ffydd yn Fiji a ffydd yn Siôn Corn. Ydy hynny'r un peth, ti'n meddwl? Wel, dwi'n coelio Nuw hefyd. A does 'na neb rioed 'di weld o, nag oes? Gwenodd Dafydd wedyn, wedi blesio gan yr esboniad yna. A mae rhaid fod Elgan yn coelio Nuw, dydy mam? Achos, fel arall, fysa fo ddim yn dathlu'r Dolig. Wel, mae pethau'n ddu iawn ar bobl sy'n mond yn coelio yn yr hyn maen nhw'n weld, Daf. Achos ti'n methu gweld teimladau, neu miwsig. Ti'n methu gweld y pethau da mewn rhywun just wrth sbio arnyn nhw, nag wyt? Ond ti'n gweld pobl yn dwnsio i fiwsig, dwyt mam? A ti'n gweld pobl yn bod yn glên efo'i gilydd yn gwenu. A ti'n gallu teimlo cariad, dwyt? Felly, does 'na ddim angen gallu weld o. Llyncais fy mhoer, a theimlo'r pethau anweledig hyfryd yn cronni y tu mewn i mi. A ti'n gallu teimlo Duw, yn dwyt? A Siôn Corn, mewn ffordd. Crychodd ail fy mab mewn penbleth. Dwi ddim yn meddwl mod i'n gallu teimlo heini, de mam. Wel, maen nhw'n bod os wyt ti'n coelio yn nhw li. Ond dos di gysgu wan, washi. Os da. Mi fydd hawdd, Dafydd. A thaflodd goleuadau'r Nadolig liwiau ffenestr yr eglwys dros ei wyneb tlws.